Bubagra phai sokphaina nai tongkha. Boni yagulo chini Alma Lamin Debbarma bukhukjwkno bes kananani bagwi ang koimung yapharjago. Sorry, tai kaisa TWF ni State Secretary borom gwnangjwk Budulokhi Debbarmano bono achukthaio achuknani bagwi koimung yapharjago. Bwskango jara bike gari tongnai, borok kisa side khaidi, aro gari rok guri maya wng tongkha. Boni yagulo chini, sorry, chini bukhukjwk Ati Jamatia, bono boni sinimung rwinai achuknani bagwi koimung yapharjago. Belai khe hambai. Belai khe hambai. Chini aro phai sokphaijak chini Tipra Mothani adong ebong chini o Jompui Takarjala o Tipra Mothano lead khai tongnai, Tipra Mothani apode bipode kwlai tongnai chini youth leader, youth icon, borom gwnang Biswajit Kolaino ang bono bo haino sinimung rwnani bagwi tei bini achukthai achuknani bagwi bono koio. Tai boni loge loge bono bo bes tai risa rwnani bagwi bono ang volunteers rokno koio. Norok jotono yapha khorok di chini jokhon guest rok bachai bongni porichoi ri phuru. Je bumung khujaknai chini Bukhuk Monihar Debbarma, Working President TWF, bono risa rwnani bagwi ang volunteers rokno koio, bono thangwi risa rwnani bagwi. Bukhuk Bina Debbarma, tamo Pusdon CK SK hinwi swijak oro. Tobo TWF ni kaisa netri bo. Working President. Oro SK hinwi se swng mano. Bina Debbarma, Bina. Norok bumung khujakhano chini guest rok bo kisa bacha di. Bachaya hwnkhe baki sininai ba volunteers rok le. Bukhuk Bina Rani Debbarma, Secretary, SC hinwi swijak oro. Saboni bike oro bwskango abo mwchangya, abo bike no rwdi. Tai yang gana gini o jara o bwskango, girjani bwskango bike gari tongnai rok no rwbaidi. Chini bubagrani gari phaikhe aro parking khaina nangano. Norok volunteer rok sukhe active khe, khe samung tangna ba. Abo norok baidi, norok volunteer tamo oro achugwi tongo, ayang thangwi samung khaidi ayang. Bukhuk Kajal Debbarma no omo kanwnani bagwi ang volunteer rokno koio. Tai bukhuk Mamata Debbarma. Bukhuk Rama Debbarma. Bukhuk Budulokhi Debbarma, TWF Central Committee ni Secretary. Bukhuk Ati Jamatia. Hambai. Sinaro phai sokpaijak ex MDC tai ex EM borok gwnang Chandrodoi Rupini, bono bo haini sinimung rwi achuknani bagwi koio. Tai bono best tei risa rwnani bagwi ang koyo volunteers rokno. Boni pore Biswajit no tang thajing sai paikha chini dynamic youth icon leader. Ang tabuk chini youth and icon leader tei khoroksa Golaghati no naikolwi tongnai Gabordi nini joto naikolwi tongnai nini a constituency o Pekujala Janmajoy Nagar o chini youth icon leader borom gwnang Manav Debbarma bono bo haino sinimung rwi achuknani bagwi koyo tai bono best rwnani bagwi ang volunteers rokno koyo. Chwng joto yapha khorok lainai. Tamo yapha khoroknai rok chwng aswk de seler baikha. Chwng yapha ma khorok lainai. Tei sabo karjak tongkhe kisa sabai di. Senior leaders rok borom rwjak yang tongkha hwnkhe norok tola tongnai rok. Chwng tini aro central leader rok simi se chwng aro sitting rok achuk lainai, block district level rok chwng achuk lailiya, seat belai limited. Haiphano chwng sinimung digi thang lainai, chwng aswk serokom token of love yaphari maya phano chwng bongno sinimung phuru phano porichoy rwlainai. Chini Sipahijala district ni YTF ni president borom gwnang Nibas Debbarma, bono bo haino sinimung rwnani bagwi ang bono koyo. Chini YTF ni GS takhuk Lemon Debbarma, bono sinimung rwnai bachanani bagwi koyo bono, tai bono best yaphana bagwi ang volunteer rokno koyo. Takhuk Nibas, nini porichoi nwng rwdi, nono jora rwjakha. Oro bumung kwrwi, norokno swijima rwya. It is not my fault. Hari hingke chwng tabuk Tipra Mothani to district bo declare khaya kuba. Chwng abo bumung gosona di thanglak. Tai chwng district rok nangya, chwng central level simi charo mo achuk rwnai. Tai kubun rok bo haino central level declaring ya. Debashish Debbarma bo puso tong, tobo bo YTF ni kaisa adong, bono bo achuk rwna bagwi koi. Achuknani bagwi. Secretary, hambai. Secretary bo YTF ni. Bono achukna bagwi koi. Tai senior rok sokpaijak Bukhuk Archana Debbarma, TWF ni central leader, bono bo haino sinimung rwi achuknani bagwi bono koyo. Chini bubagra tei chapter-ni poreno phai sokphainai. Chwng aboni bagwi chwng khatung khaja khe chini bubagra, chini khachuksa bubagra Maharajno chwng lamsoknai. Chini bwrwi volunteers rok aro kaham khe khum tum twi yagwi tongo. Chwng bono slogan bai tei khumala bai khe chwng bono lamsok lainai chini khachuksa bubagrano. Ang tabuk koinai, chini aro tabuk speech khlainani bagwi chini takhuk Biswajit bo jora rwjago. Biswajit bo. Jotono dibor kaham do. Yang kisa phai achukhai chao ta. Baksa. Ayang lama gana mang achuk ya, o yang achukhai chao. Ha? Mo kisa achukhai chao ta, kaham khe line khe achukhai chao ta. Karon chini bubagra phai khe yang waisa gap, yang waisa gap khai to mwchang glak. Tini joining program hwnwi mano, formally joining program chini 12 Takarjolani kwcham bidhayok, ex MLA, borom gwnang Rajeshwar Debbarmani lamjak songma panda. Tini o panda phai sokpaikha chini borom gwnangjwk TWF ni president, working president, tai chini ex MDC borom gwnang Chandra Joy Rupini, tai joto dais o leader tongnairok, tai borom gwnang Manob, kwbangma tini leader tongo, chini borom gwnang working president YTF ni Pitor Debbarma, tai chini YTF ni general secretary borom gwnang Lemon, tai district president borom gwnang Nibas, YTF, tai TWF ni kwbangma leader, GS president, working president, tai joto amchaini ani khajani takhuk tei bukhuk song, tini chini o program o phaiwi manjak phainai rokno ani chobani chibai yapharo. Kokto sajaknai emon kunu kwrwi, tini thansani mario, chini unity thansani mario, chini o area nino thansa o phai sok phaimani chini lamjak songmani din se tini. Tini chwng khatung khaja chini bubagrani nasikmung kaisano sao, chwng thansa khaiwi, unity khaiwi, chwng ma tongnai o hao. Thansa wngkha hwnkhe, thansa wngkha hwnkhe chwng joto kisu mano. Obo chini, chwng ageni simi jotono sai mano. Tamoni bagwi himale norokno kaisa example ma rio ang bar bar. Chwng hola no jotono sai mano, hola hai da. Hola kaisa nangkha hwnkhe aram se swbai chwng ri mano. Phiyaba o hola no nwng boso kaisa khaikha hwnkhe, nai nai di, o hola bosok no aram khe chwng swbai da man, easily bai chwng swbai manya. Mo thansani kaisa mari, ar chini bubagrani ideology, nasikmung kaisa no tongo, thansani bisingtwi chwng chini Tipra hao Greater Tipraland nango. Omono bini message, omono bini nasikmung, omono chini thinang. Tamni bagwi, tamni bagwi chini Greater Tipraland? Chwng sana thangkhe maso dirgo din romwi, dirgo bosor romwi chini hao bui sason khai tongmani. Jokhon India bai merger wngwi thangmani yagulo, Bharat bai jukto wngwi thangmani yagulo, chini hao, chini je Bharat sorkar bai je agreement wngmani, abo kunu phano tini narwkjakliya. Norok jotono sio, chini o hao 184 bosong raja bongso raja rok rajoto khai thangkha. Obo kisisa kok ya, obo chikonsa kok ya. 184 jona raja mane India ni itihas o nai thangkha hwnkhe nwng aswk kwbang kono rajyo o nwng aswk kwbang dynasty ni list manglak. Phiya tini chwng proud bhabe sai mano, gorbito bhabe sai mano. Chini 186 number raja, chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur, tini chwng bai baksa, chwng bai baksa khaiwi, o hawa phaiwi, o bini borokno thopnani bagwi, bini borokni demand, bini borokni nangmani bagwi, chini o future generation o rokha khainani bagwi, bo tini bini Ujjayanta Palace hai lokho lokho koti koti rangno tini sacrifice khaiwi chwngno mwthangnani bagwi phaimani bagwi chwng tini oro o hao chwng tini gorbo bodh khaiwi chwng tini Maharajani loge chwng tini tonglai. Ani kok khamo si kok sanai kama tongo, aswk bisi kok saglak. Kok kaisa no kwchanai non thani ang. Chwng dirgo 70-72 bosor romwi chwng kwbangma borokno jora rilaikha, kwbangma netano jora rilaikha, kwbangma political party no jora rilaikha. Ani nasikmung, ani koimung no wngthani kaisa no tongnai deshbasini thani. Chwng kwbangma borokno jora ri phailaikha. Tai kisisa chwng chini bubagrano jora rilaiano. Norok tam hin? Norok tam hin sabaila? Chini bubagra nok jora nai sade. Ang thangnai bwrwini meeting bo, bwrwini conference bo, mane oro chini gathering bo ma saka. Chwng oro kesu neta wngnani bagwi ya. Chwng oro kesu vote bachana bagwi phaimaya kha takhuk tei bukhuk song. Chwng tini rajani soinik wngwi, chwng tini warriors wngwi, chwng tini soldier wngwi, chwng tini bubagrani bini nasikmung je Greater Tipraland ni bagwi fight khainani bagwi chwng tini joto o jagao, joto chini o chini dais wngthu, chwng joto tini oro phainai chwng omo tini chwng uansugo. Omo tini chwng uansugo. Chwng phainai salo, thinangni salo, chwng thansa khai jodi tong mankha hwnkhe, chini joto imang, joto chini dabi rok, chwng salsa success wngnai wngnai. Chwng salsa success wngnai. Ang tai bisi kok saliya, ani kok samani, tai joto, chini Tipra hani joto bosong rokno, tai joto Maharaj rok phaikha simi ya. Kwcham bidhayok, ex MLA borok gwnang Rajeshwar, bono chwng tini lamjak sokmani sal. Chwng tai joto ang koinai tini bini loge phainai rokno chini Tipra Mothani wngwi bono kha kaham yapharo, ani sakni wngwi bo tai joto bini loge phainai rokno bo tai chini ex EM tongo bini loge chini mama, ang mama nugo borokno, mama Romani tai joto da Pranab song joto bini loge phainai rokno chini Tipra ni Motha, Tipra Mothani wngwi chwng kaham khe borokno chwng yachak saloyano. Chini Tipra Mothani ideology tongo. Chwng kesuno ulo phaio, swkang phaio hinwi chwng naiya. Chwng joto chini bubagrani kaisa sao thansani mari, thansa unity, omono chwng nasik lainai, omono uansugwi chwng bwskang dino agolainai hinwi ani o kisisa kok samani orono pairikha. Hambai jotono no. Tipra Motha ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, chini YTF ayuk lokthung, tai Greater Tipraland daktino manthung hinwi o kok samani orono pairikha. Hambai jotono no. Belai khe hambai chini youth icon leader, borok gwnang Biswajit Kolaino bini burning speech ri kwlangmani bagwi. Tabuk ang chini narwai rokno achuk rwnai, chini aro phai sokpaikha. Tini bini no kitingwi no tini oro program wngkha bubagrani mass gathering bisingtwi. Ang koinai chini borom gwnang ex MLA, ek somoini prakton bidhayok, Bharat Agartalani ebong khub loraku neta, borom gwnang Rajeshwar Debbarma no tabuk jotoni bwskango nukjagwi porichoi achuknani bagwi koio. Chwng jotono yapha khorok lai hino tabuk. Bono best yapharnani bagwi ang volunteers rokno koio. Boni pore chini agini chini ex EM, ex executive member, TTAADC ni borom gwnang Romoni Debbarma, bono bo haino bini sinimung rwi ang achuknani bagwi ang koio. Chwng jotono yapha khorok bai hino. Tai chini oro sokpaijak, chini dirgho dinni TSF khaijak, TSF netritwo rwjak, ebong chini jatiyotabadi andolon khaitini chwngno logi rinai, netritwo rwnai, chini borom gwnang Pranab Debbarma, bono bo haino achuknani bagwi koio. Pranab Debbarma, oro phai sokpaikha chini agini ex chief executive member, chini senior leader, borom gwnang Buddha Debbarma no, bono bo haino sinimung rwi achuknani bagwi koio. Yapha khorok bai jotono. Chini oro sokpaijak, ang borokno masa masa khe risa yapharnani bagwi ang volunteers rokno koio je bumung khujak leaders rokno. Ang tabuk hai hai sinimung ri thangphinai chini Dhalai district ni zonal ni chairman borom gwnang Paritosh Debbarma, bono bo haino sinimung ri achuknani bagwi koio. Poritos Debbarma borom gwnang. Chini Takarjolani sub zonal ni chairman borom gwnang Apon Debbarma no haino sinimung rwi achuknani bagwi koio. Chini youth YTF ni general secretary borom gwnang chini khachuksa chini Athok Muni Jamatia no bono haino sinimung rwi achuknani bagwi koio. Tai sokpaijak tini o pandao chini Tipra Motha o yaphangni singno chwngno kwrwngwi Tipra Motha o kwrwngwi tongnai chini leaders, chini borom gwnang Arjun Debbarma no bo hai sinimung rwi achuknani bagwi koio. Kuno kha dukhu tanglang de chwng tini oro central je leaders rokni borokni ki post onusare chwng sitting rwo achuk rwo. Chwng tei block district rok chwng tonglainai, karon limited seat tongo. Aboni bagwi chwng sinimung rwi simi phano chwng porichoi rwnalai ma nalaima digi ma thangkha. Tai chwng tabuk borokno tabuk chini borom gwnang ex MLA Rajeshwar Debbarma no bes yapharnani tai risa yapharni bagwi koio. Yapha khorokmani chwng jotono. Boni pore ex EM borom gwnang Romoni Debbarma no bes tai risa yapharni bagwi ang haino hai volunteer songno koio. Kaisa yapha khorok lainai se. Chini ex CEM borom gwnang senior leader Buddha Debbarma no bono bo haino bes tai risa yapharni bagwi ang volunteer songno koio. Sinaro sokpaijak chini dirghodinni loraku neta borom gwnang Pranab Debbarma no haino bes tai risa rwnani bagwi ang koio. Hambai, phaidi hinkhe chwng chini zonal, Dhalai zonal ni chairman, zonal development committee chairman, borom gwnang Paritosh Debbarma no bes tai risa chwng rwlaima digi thanglaino ang volunteer songno koio, bongno risa tai bes rwnani bagwi. Boni pore chini Takarjala sub zonal ni chairman, borom gwnang Apon Debbarma no haino bes tai risa yapharnani bagwi koi. Koinai chini Tipra Mothani yaphang simi khai phainai senior leader borom gwnang Arjun Debbarma no bes tai risa yapharnani bagwi ang koi. Yapha khorok bai no chwng jotono. Tai YTF ni General Secretary boni logi no mwchang Athak Muni Jamatia no bahai bes tai risa yapharnani bagwi koi. Haini hinkhe chwng tabuk tai kisa karjagwi tongkha, chwng next time o taisa chini bes tai risa yapharmung thanglainai. Tabuk chwng haji kisa kok khwnalainai. Chini Bwrwi Mothani hoite chini TWF, Tripura Women Federation ni Central Committee ni Working President borom gwnangjwk Monihar Debbarma ni khuktwi chwng kisa kok khwnalainai. Hello. Hambai jotono no. Tini lamsokmani panda wngya khaiba joining program. Oro Takarjala Rampura hati o. Tini o panda o phai manjakha TWF, Tripura Women Federation ni sobhapoti borom gwnangjwk Sindhu Jamatia. O panda o phai manjakha TWF ni working president ani logi song borom gwnangjwk Alma Lamin Debbarma, borom gwnangjwk Bina Rani Debbarma. O panda o tai manjakha ex MLA. Tini chwng bai palbaksa agini simi palbaksa samung khlai laimani dophani tak bo haino tini ni simi chwng tai waisa pal samung tangna hwnwi sok paijak chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma, ex CEM borom gwnang Buddha Debbarma, ex EM borom gwnang Chandrodoi Rupini, ex EM borom gwnang Romoni Debbarma, tini chini Tipra Mothani Central Adong Song, Adongjwk Song, TWF ni Adong, Adongjwk Song, jotoni bumung khuliya, karon leadership belai bangwi tongkha. O amchaio jara district o samung khai tongnai, block o samung khai tongnai, TWF, YTF, jotto ani khajani takhuk tei bukhuk song, bishes khlaiwi chini da Khatung bo o amchaio belai khe samung khai tongo Takarjala o jagani local wngmani bagwi. Bono bo hambai mario chini takhuk Lemon, takhuk Biswajit, takhuk Manob, chini takhuk Athak, jottoni bumung salia, jotto sengkrak sengkrakjwk song Tipra Mothani. Tini oro chini samungno sara biswo phunuknai ani prints media, electronics media, YouTube channel, jotto khajani takhuk songno, tai oro musician tongo, police prosason, halchal sampani aswk kosto khlaiwi tini o satung kutungma o Bubagrani thansani marino chwng jotto pal baksa phan rinai hwnwi phainai ani khajani takhuk tei bukhuk song. Nakardi chini takhuk Pranab agini simi TSF khaiwi dophani khai phani bo tini chwng bai pal baksa oro joining khlainai, bono bo belai khe hambai. Obo hai kheno jotto hachalo tongtwi chini mic ni khorang joto tuk khwnai tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk songno paiphlaiya hamjakma chobani chibai yapharwi nongni bwskango kisa kok sanai. Chwng tini sara Tripura rajyo o chwng 184 jona rajani bongsodor proja wngwi chwng uansukha tai rajnoitik bai thwngjakliya, chwng tai bodol kwbangma o tongliya, ekmatro Tipra Motha simi se chwng khlaisinai hwnwi uansugwi jotto leaders rok agio kwbangma rajniti bodol tongphano chwng kaisa bodol se wnglaisinai. Sudu chini leaders kebo kwrwi, ekmatro chini raja, chwng projarok jottono bini logi o, bini sengkrak sengkrakjwk wngwi samung khaisinai hwnwi tini swmai tanglaiwi. Tini chini takhuk Rajeshwar, takhuk Romoni, takhuk Pranab song tei bongni teams rok oro joining khaina hi phaijak. Borokno kha bai khuk bai Tipra Motha TWF YTF ni torof theke ang belai belai khe hambai tei yachak sokjao. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng 70 bosor rajnoitik bai thwngjagwi chini bororok ayang uyang wnglaikha. Mobile tongo hwnwi mobile o jesa twi swilaio, chwng bai chwng hamya kok salaio. Kintu ba soi soi samung khai tongnai no chwng tabuk bo kwbangma borok siniya kho. Aboni bagwi ang koina muchungo, je somoyo sikla chalai tai bwrwi rok bachawi phaio, a dol no kebo yak romwi, kebo mana khaiwi narigwi manya. Aboni proman tini oroni je ei jonosobha, ei je yachak sokmani panda o proman rio. Karon nukha oro besirbhag sikla chalai tai bwrwi bukhuk song nokni samung yakarwi chwng sudu bwrwi hwnkhe nukhungni simi chwng naikol tongliya. Chwng sara Bharat borsho o nugwi tongo Tripura rajyoni bukhuk song ba haino chwng siring siring achugwi tongya. Chwng oro English, Hindi manani nangya. Chini mani kok baino chwng jara tabukbo bujiya, tabukbo Tripura Motha o phaiya, TWF o samung khaiya, YTF o samung khaiya rokno nobrum nobrum thangwi chini bubagrani sengkrakjwk sengkrak wngwi samung khailainai, kok pillainai, bwskangni je naharmung chwng thansa 2023 o, o thansani marino chwng ADC o ya Bidhan Sabha o proman phunugwi rinai. Bwskangni 2023 o Bidhan Sabha o thangwi tamo bwrwi, tamo chwla, chwng aro adong adongjwk wngwi chwng Greater Tripura Land no jemon thangnai ADC o odhibeson, first odhibeson o bill pass khai twlangma haino bwskangni 2023 aphuru o nongni thani koina muchungo joto adong adongjwk rok ei Bidhan Sabha o bill pass khainani bagwi obo hai netritwo chwng chongwi rohornani nangkha, tak khajani takhuk tei bukhuk song. Ei Bidhan Sabha o bachaui chwng Greater Tripura Land nango. Chini borokni bagwi abo sudu ADC elaka ro ya, abo somosto Tripura rajyo ebong Tripura rajyoni baireo jekhane chini kungthai bara rok tongo, a jagani bagwino o Greater Tripura Land hwnwi chwng chini khajani takhuk tei bukhuk songno chwng bujokna nangnai tei sana nangnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini bubagra chini bagwi hopung sapung thuya chaya khaiwi aswk porishrom khai tongmani jagao phaidi chwng jotono pal bono kha baksa phan baksa khlaiwi bini chobao ongkhorlai siwano. Chwng tai hunu hanai salai liya, chwng tai oro chwng joto thansa se chwng Tiprasa se hwnwi kha uansuk laiwi, kha baksa khlaiwi samung khlainai. Ang se ulo bo teibo kwbangma bokta kaham kaham tongo, aboni bagwi ang aswk kok kolok saliya. O kisisa kok kwcharwi ani kok samani oro mwthaka. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, YTF, TWF ni choba teibo kolok tei kwthang wngthun. Hambai. Belai khe hambai chini bukhuk Monihar Debbarma. Chwngno kha nangnai jat khe kok sai kwlangkha. Bono belai hambai ma rwo. Chwng boktita khna laikha. Tabuk kaisa chwng rwchapmung jaga sao kisa thanglaiyano. Ang rwchapmung kwrwng chini takhuk okra borom gwnang Dulal Debbarmano o jorano ang bono yaphar rwna muchungo. Bo khub rwchapmung kwrwng, patriotic song rwchap thini bini rwchapmung rok Takarjala ni borok belai khwnathokjago. Aboni swkang chini oro phai sokpaikha chini khachuksa MDC, borom gwnang Ganesh Debbarma, bono bo haino sinimung rwna bagwi bai. Bo yapha khoroknwi jotono bono sinimung rwnani bagwi bai. Tai bono best yapharnani bagwi bo haino volunteer rok chwngno ang koijago. Tabuk chini rwchapmung kwrwng, chini takhuk okra, borom gwnang Dulal Debbarmano jora yaphar rwjakha. Hambai jotono no, norok jotono kaham kwrwngno tongbai sagradi. Ao tini o je kwthalaimung pandano rwgwi ang oro jotono no borom rwui oro okra chakra joto twi dulnai je ani hanok takhuk bwta kaka chuchu bebak rokno jotono no ani khani hamjakma rwui chini thansani marini rwchapmung nokno teisa kwrwng phinai. Ani gana gini o paithago rwchap langmani tini puila wng sinai. Ani gana gini o bodol bodol khe phaio. Norok yapha khoroknwi phiya, ang bai manjui ma phiro. Ani gana gini o. Bodol bodol khe phaio ani gana bini o. Bodol bodol khe phaio. Naithok naithok suari rok baby. Ang bai gwdalwi tongo. Ang bai gwdalwi tongo. Ani gana gini o. Naithotok boyarni bisingwi jotho bwsa bwtwi thansa wngkha. O thansani marino tubui, kubuino baithang jotono kha chongnani nangkha. Hachuk cholongni khuri o khwrang jiji o, norok bai malaimani tini Takarjala o. Hachuk cholongni khuri o khwrang jiji o, norok bai malaimani tini Lampra hati o. Sibuk nokha sipchawi phaio. Sibuk nokha sipchawi phaio. Jugnang sakang nogo. Naithok naithok suari rok naidi. Ang bai gwdalwi tongo. Naithok naithok suari rok naidi. Ang bai gwdalwi tongo. Ani gana gini o. Bodol bodol khe phaio. Ani gana gini o. Bodol bodol khe phaio. Naithok naithok suari rok naidi. Ang bai gwdalwi tongo. Naithok naithok suari rok naidi. Ang bai gwdalwi tongo. Ani gana gini o. Bubagrani marini bisingwi chwng chini uansukmani manai no manai. Haini bagwi chwng jotono thansani tongna nangnai. Hey, twisa rukungni rukungo kami kwcharo, norok bai malaimani ani tokha twisao. Hey, hey, hey. Twisa rukungni rukungo kami kwcharo, norok bai malaimani tini tokha twisao. Kwrang tini nokha sipchawi phaio, kwrang tini nokha chwngno sai phaio. Jugnang sakang nogo. Naithok naithok suari rok naidi, ang bai gwdalwi tongo. Ang bai gwdalwi tongo. Ani gana gini o. Bodol bodol khe phaio. Ani gana gini o. Bodol bodol khe phaio. Naithok naithok suari rok naidi. Ang bai gwdalwi tongo. Ang bai gwdalwi tongo. Ang bai gwdalwi tongo. Ang bai gwdalwi tongo. Hambai jotono no. Belai belai khe hambai chini takhuk okra, rwchapmung kwrwng, borom gwnang Dulal Debbarmano ang bono belai khe bolai sana muchungo. Chini Tipra Motha kathini, Tipra Motha songothon kathini, hapang phaitini, ADC hapang phaitini, chini takhuk okra borom gwnang Dulal Debbarmani rwchapmung bo o jagao obodan tongo. Tamni bagwi hinkangkhe je somoyo bubagra nini 5 tarik mas 2021 ni Jogaibari o program khaio. Je dino bini mukti klaio, a dino bo emon patriotic song rwchapkha, jotono ma kaplaikha. Ang bono bini omo hai rwchapmung chini khao nangnai jat rwchapmani bagwi ang bono belai belai khe hambai mano, boni bagwi chwng kal pal khe chwng yapha khorok laiano. Phaidi hinkhe chwng tabuk tei kaisa chini bukhuk rwchapmung kwrwng, leading artist, chini bwrwirokni bisingo chwng jotono saimano, kebo siniya kwrwi bono, chini bukhuk Rumi Murasingni khuktwi chwng tabuk rwchapmung khwnalai phirano. O jorano tabuk bono yaphar rwjago. Puilano phai sok phaijak oroni naurai okra songno ani khulumung tai chibai yapharo. Tai oro manjak phaijak o kamini joto lukurokno, joto ani takhuk bukhuk ma pha, ani okra chakrano ani khulumung yapharo tai hamjakma yapharo. Norokni khano rwchapmung bai khano sisa rwnani chwng belai khe chaitogwi tongo. Kha khaio norok chini rwchapmung rok khnathokjakna hinwi. Hinkhe o rwchapmung joto khnathokjagano. O rwchapmung chini ha amano, chini ha bai gwdalwi tongnai tei chini ha amano lobwi o rwchapmung swijakmani. O rwchapmung khnathokjagano. Ani rwchapmungni loge loge jotono pal khe yapha khorogwi ano loge rwkhe belai ang kha tongthoknai. Hambai belai khe jotono. Belai khe hambai chini bukhuk Rumi Murasing no, bobo haino Tipra Motha songsa tini, ka tini, lok tini, tor tini, bini obodan bo belai tongo. Bono belai belai khe hambai chini Motha ka tini, aku tini, chini meeting soba o bo chini bwkha na khe rwchabo, abo baino chini bororok kha kalaio. Aboni bagwino Tipra Motha songsa tini Bubagrani election period o jebabe bo rwchapkha, chini Motha rokno bo chubakha, bono belai belai khe hambai. Tai waisa bono ang jora rwna muchung phiro chini Rumi Murasing bukhuk bono. Chini Bubagra Gabur Diggano phai sok paikha. Norok aswk dakti aswk bachalaina nangya kho. Chini khachuksa Bubagra phai tongo. Phaikha hwnkhe norok kaham khe wngnai, slogan rwi ma lamsoknai. Tai khum salai chwng ma lamsoklainai. Hambai tabuk chini rwchapmung kwrwng leading artist bukhuk Rumi Murasing no jora rilo. Tabuk je rwchapmung rwchapna nai tongo, omo bo haino chini ha amano, ha ama naithokno lobwini swijak rwchapmung. O rwchapmung chini sir Animesh Debbarma bo belai khe hamjago. Haiphano bo tini oro kwrwi, but bo hamjago jokhon norok bo kha khaio hamjagano o rwchapmungno. Hwnkhe norokni bagwi, o rwchapmung jotoni bagwino kha khaio khwnathokjagano. Thaisingo ang oro kaki khoroksano mwsai tongma nukmani, bo belai khatung khajak khe Bubagrano naising tongo. Chwng jotono naisinglai tongo Bubagrano. Hwnkhe o rwchapmungno Bubagra phai phuru teibo tongthogwi chwng lamsokmanai jat khe o rwchapmungo kisa kisa chwng bisma rok kolwi manano hinwi ang kha khaio. bukhukrok, o hani tangnairok, khapangni bukhukrok, tangla chini phaikha tini khapang khasirang, tangla khasirang, tangla chini phaikha tini khapang khasirang, tangla khasirang, panthor mwchangwi tongo, bongla khorang, hugo mwchangwi tongo, chichima khorang, panthor mwchangwi tongo, bongla khorang, hugo mwchangwi tongo, chichima khorang. Hambai belai khe jotono. Haino hai hambai ma yaphar phiro chini bukhuk Rumi Murasing no. Bini mwsamung chini agini rwchapmung muisumung no twibo rwchabwi kwlangmani bagwi. Phaidi o bubagra to garan sokpaina nai tongkha. Aboni swkang kisa kisa short speech rwnani bagwi ang koinai chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarmano ang o jorano bono yapharjago. Kisisa norok ayang tongnairok aswk khe belai chanai ayang ukulok kheno suhulliya. Yang kisa thepai aswk laikha juta, juta tola bai pha aswk mamlo aro hajingsa tong phano. Kisisani bagwi 1-1.5 ghonta ni bagwi. Hambai. Tini Takarjala amchaio kaisa joining program. O program o phai manjak phaikha sinaro Tipra Mothani jotto leaders rok. Chini state level ni tongnai chini leaders rok tei sinaro hakchal hakchal ni phainai TWF ni leaders rok tei especially hambai ma rwo sinaro tini join rwnai chini khoroksa anchalik party nino sinaro ex MLA chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma tei khoroksa tongo bini logi o ex MDC borom gwnang Romani Debbarma. Borokno tinini o joining program o bongni leadership o phainai jotto Tipra Mothano hamjaknai hai khe Bubagrani samungno chubana hwnwi yak pholok phainai, yak barok phainai borokno bo ani puila hamjakma kha kaham yapharwi ang kisa kok sanai. Takhuk tei bukhuk song, chwng jotono saimano chini Bubagra gana o sokpaijak, Bubagra phainani swkang phano chwng twrwk twrwk chini pandano chwng abogwi thanglainai. Boni bagwi ang o kokno sanai je tini sal kolokma romwi oroni kaisa jonopriyo wngwi phaijak chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma. Jottono bono chini o amchaio, jottono chwng bono jottono sinio. Chwng bono salsa o amchainino chwng vote rwui MLA swnamwi rohormani. Phiyaba chwng baida bai kunu ya kunu karone chwng koyek bosor bobai gap wngmani pore tini Maharaj ni chaitokman bai, Maharaj ni saktharma bai chwng tini obo hai khe kiphilwi mamani bagwi bono belai khe chwng kha kuphur, kha kaham bai yachak sago. Boni bagwi obo hai kheno chini oro bini loge o jara je tongnai, chini leadership, borokno bo kha kaham hamjakmung yapharo. Chwng Maharaj no lamsokmani digi thanglaigra. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra chwng khabai kubai lamsogo. Chini bubagra khabai kubai lamsogo. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Chini bubagra long live, long live, long live. Chini bubagra long live, long live, long live. Bubagra! Long live! Bubagra! Ayuk long live! Bubagra! Ayuk long live! Hambai. Jotono achuk bai di. Chini o pandani narawai okra, chief guest, chini nini jotonino chini bubagra phai sokpaijak. Ang tabuk norok jotono khlaio achuk bainani bagwi. Chwng discipline narwgwi achuk lainai. Jotono no hai hai achuknani bagwi koyo. Jotono no achuknani bagwi koyo. Karon chwng hoi holang laikhe abul tabul lai khangkhe chini besi khlai jam hangkhe kebo fit rok phano wngwi mano, aboni bagwi no chwng jotono chwng dojjo khlai achuk lainai. Tini sinaro tabukno phai sokpaijak. Chini Maharaja Pradyot Kishore bo phai sokpaijak. Tini no pandani bisingtwi bono bo ani khulumung kha kaham yapharwi ang kisa kok sanai. Chwng tini chwng jotono sai mano, chini Maharaj Pradyot Kishore tamni bagwi bo o jagao Tipra Motha songchana naikha. O Tipra Motha songchamani aboni karon tamo? Obo chwng jotono sara Tripura ni borok, Tiprasarok sai manai tongo. Chini Maharaj ni naimanai, chini Maharaj ni naimanai, Maharaj ni bisingtwi chini o Tiprasarokno phiyogwi Tiprasarokni permanent solution mannani bagwi Tiprasa rok kobor ya tei tongnani bagwi chini Maharaj je samung khlai tongmani, obono hamjagwi bini samungo rwkthalai, obo hai khe jara tabuk bo Maharaj ni hai khe Tipra Motha phaiya tongnai, borokno ang koinai. Kebo phano kunu jaga tongwi norok tai santi manglak, ekmatro chwng thansa khlaiwi chini Maharaj Pradyot Kishore ni bisingtwi chwng Tiprasano mwthangnani bagwi chwng jotono sak ma tangnai sakha tong. Maharaj simino, Maharaj simino o Tripura hani corruption kwrwi, hai khe Maharaj simino bini sacrifice khlaima bai jotto Tiprasano thansa khlainani bagwi samung khlai tongmani chwng jottoni sai mano takhuk tai bukhuk song. Boni bagwi baki jara tabuk bo chikon chikon ancholik khlai tongnai, leader khai tongnai, tabuk bo tini no pandani bising chwng onurodh khainai, Maharaj Pradyot Kishore ni naimung, Maharaj Pradyot Kishore ni uansukmano sara Tripura chwng sarai jati hai khe mwsangwi dophani bagwi chwng sarai samung khainai takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwi tini je borom gwnang chini Rajeshwar Debbarma, Romani Debbarma phaimani borokno bo chwng kha bai khuk bai yachagwi borok je Maharaj ni samungno chajagwi chwng bai baksa samung khainani bagwi jotto jagano chwng borokno ekoi leader hisabe jotto jagano chwng samung ma khainai, chwng borokno ulo phaikha swkang phaikha hinwi nukyawi Maharaj ni bisingtwi chini oro je tini honorable chini ex MLA phaiwi borokno chwng ekoi moncho twlangwi borok baksa chwng samung khainai takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwi tini ni je pandani bisingtwi Maharaj ni naimani no, Maharaj ni Greater Tipraland no dati dati khlai chwng tikhlaiwi oboni boroni chwng chini dophani bagwi samung khlai chwng kwthang mwthang tongnani bagwi chwng samung khlainai hinwi jottoni swmai khlaiwi tini no jora kisa ang kok samani jottoni kha ba kha kaham hamjakmung yapharwi chini Maharaj Pradyot Kishore ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dati manthung hinwi ani kisa kok samna chwngno jotono hambai, jotono khulumbai kha. Belai khe hambai chini khachuksa MDC borom gwnang Ganesh Debbarma belai nangkukmani kok samani bagwi. Chwng phaidi chini saboni bagwi chwng nasing tonglai, saboni bagwi chwng oro diboni simi kolom twi khiklai satung manjagwi chwng mwrwk tonglai. Abo kebo ya chini bubagra. Chini bubagrano chwng tabuk lamsoknai, chini hamjakmung bai risa tai bes yapharwi chwng bono lamsoknai. Chini bukhuk Sumitra no ang bono koinai, chini bubagrano bes tai risa yapharwi. Chwng joto bachalainai hai se. Bachai yapha khorop lainai. Chini bubagrano chwng kaisa borom rwmani abo. Chwng aswk bason kolokma tini narwknani din ya. Tini ni program kisa oino kaijao. Chwng joto borokno bo kok sari maya. Kwbangma leaders rok kok chwng oro jonosabha omo hai kok narwkjaknai tini omo hai jora bo ya. Tini yachak songma panda se. Aboni bagwi chwng jotono bo jora rwi maya. Chwng tabuk, ang tabuk jora rwnai, tini je joining program, je oro welcome program khaimani, o panda tamni bagwi khaijakha, je joining program khainai, sabono khaina nai, abo norok tini jotono saimano, chini oroni no Bharat Agartala ni totkalin somoye je ekdom loraku neta, ebong nwng bai ang bai tongnai onek jonopriyo neta, chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma no tabuk o jora yapharo. Jotono tini nimo norok bai thansa khe samung khlainani bagwi nai tei Motha o tini officially join khlainai o program, chini bubagrani naisingmung, chini bubagrani imang, mo imangno sopol khainani bagwi nai, mo Takarjola Lamprao, mo Tipra Motha bai songchajak, mo pandani sobar nokphang, oro phai manjak phainai, chini jottoni bwkhani, chini khachuksa, chini history ni asol kornodar, chini oroni bubagra, borom gwnang Pradyut Kishore Debbarma, bono puilano ani khulumung yapharo, chini dil ke dharkan, chini bubagra, chwngno hamjakhe chwng tini oro phaijak, boni bagwi bono khulumo, oro Tipra Mothani kwbangma ojomarok, chini ex MDC, borom gwnang Romani Debbarma, ex MDC, borom gwnang Chandra Rupini, ex CM, Buddha Kumar Debbarma, oro tabuk chini khachuksa Takarjola Janmajoy Nagarni MDC, borom gwnang anino khachuksa, norokbo khachuksano Ganesh Debbarma. Tai oro Pratyush Paritosh Debbarma, uprising leaders, Manav Debbarma, Khatung Debbarma, Biswajit Koi, Apon Debbarma, tai ano logi rwnai oro seu norok ex TSF ni Vice President Pranab Debbarma, ex Vice President Mongochan Debbarma, tai Congress o tongwi nai ano logi ri phainai thangnai o Amtuli Gulagati o batalainai Rajiv Debbarma, tai Bagma o bachanai Ratna Sadhan Jamatia soho kwbangma ani hamjak, ani khachuksa bororok tini norokni logi o haino hai yak romwi nai chini imangno, norokni imangno, noni uansukmungno thansa khe samung tangnani bagwi chwng phailaijak. A sanmung wngkha Tipraland. Aboni se teibo kotor Greater Tipraland. Abono chwng tini puitu chawi nai, chini bubagrani imangno chwng fulfill khainani bagwi nai, norok bai yak romnani bagwi chwng phaijak. Khatini takhurok, tamoni bagwi ang tini nong thani o kok thaisa thainwi sanani bagwi ma bachakha, norok sai mano, ang kuno din national party khainai borok ya. Phiyaba bubagrano chwng bini samungno Tiprasani uansukmungno sopol khainani bagwi nai bo salsa ano kobokma baino srapsa ang Congress dolo thangwi sogwi. Bubagrani dagimung, bubagrani kobokmungno Rajeshwar Debbarma sob somoino chwng bini logi tongo. Rajeshwar tini bo bini logi tongo. Hoitoba norok khub uansuk kana tangni bagwi bubagra phaiman somoi bo Congress yakaliya. Ao, bubagra ano salsa koboknai. Ang puitu tongo. Bo jokhon kobokha, ang tini da tikhe da tinani, dophani samung tangnani, bong hongnani bagwi nai, kobokhe ang phainai, aboni bagwi ang tini bubagrani kobokmungno ang tini hamjagwi nai, bini seng romnani bagwi ang tini phaikha. Dophano rokha khainani bagwi nai, chwng tini tanwi Greater Tipraland ma sankha. Tini bai 12 bochor jogdan rwmani 1949 sal, 15 October, onek uansukmani chini Raj poribarni borok, bini rani, bini nana, the Regent Maharani Kanchan Prabha Devi. Tiprasano prithibi o bokhorok tisai tongnani bagwi nai Bharat borsho jogdan rwmanino, kintu tini se bini busuk, chini bubagra uansukha, ang hake tongwi chuliya, ani baru kehala munista jonojati gosti rokha khainani bagwi nai ang nokhorna nangsinai lamao. Ang nokhorna nangsinai, ani dophano rokha khainani bagwi nai. Ei je chirikhogwi samung khlaimani abo Rajeshwar Debbarma. Oboisoi tini hai salo sei chirikhokmani khorangno tini chwng norok borok swkang baireno jora rwkha, bono chubakha, chubai tini ADC hai ekta election o sopholota tubukha. Khajani takhurok, boni bagwi mo bubagrani sei simangno sopnono sopol khainani bagwi nai 75 bosor pore ajke Tripura rajyo je develop na tongmani bohu rajnitik dolni naisingmung samungrokno nukha, kintu chwng sebhabe develop wngmaliya. Boni bagwi chwng tabuk kwtal khe chini je concept, Greater Tipraland ni imangno twinai, Bubagra jotono naio, bo Congress da khlai, bo tini CPM da khlai, bo tini BJP da khlai, abo bo tini nasikya, bo tini IPFT da khlai, abo tini bo nasikya, bo nasiko thansa, boni bagwi ang tini komuna muchungo, tabuk jara BJP khlai tongnai rok, tabuk jara Congress khlai tongnai rok, tabuk jara CPM Ganamukti khlai tongnai rok, tabuk IPFT khlai tongnai rok, bongthani ang tini yak kwnwi bai khe yapha, omo hai khe tabuk nang tei khulumwi nai, ang kobogo phaidi. Ang tini phaima hai kheno, phaidi khwnani simi hainai swmai tangnai, chini Bubagrani yakno chwng phan kwrak khlainai. Ei imang, ei sopot naini chwng jotono kobokna nangnai. Bono tini chini Bubagra naimani kok, khajani takhurok ang bisas chao, puitu chao norokno. Norok onek sabrar, norok onek dukho khlaijak, je uansukma, je khakama, tei nai chwng politics khlaio. Bigoto 75 bosor doya, chwng jemon twi kangwi twi nwngwi, twi ma nwngma hai khe chwng tini ma nwngya hai obostha o khlaijak. O twi kangjakno, twi kangmani hamnani bagwino tini Bubagra norokno, borokno, ang hai borokno, chwng jotono thansa khe chapnani bagwi bo tini samung humung khlainani bagwi bo nokri ma phaikha. Aboni khajani takhurok, chwng chini Bubagrano chwng tini kaham khe puitu chawi nai, chwng sal kwlwk kwlwk khe chwng ma tonglai sinai. Oro waisa, oro waisa, onek kok bo saka ano, khajani takhurok, Rajeshwar Debbarma, regional party tongphuru bo, sob somoi thansani bagwi kok sao, hoitoba kunu kunu somoyo okra chakra kwbangma dol bai uansukma jaga pherinai, hoito ang INPT theke usukang se nokhoro. INPT theke usukang nokhoro ang IPFT o thangkha, Bubagra Tipra Motha songchayakho. IPFT no jotono thango logi rwkha. Kintu kuno ekta ogat karone Rajeshwar Debbarmano Tipraland andolon theke sorojontro khlaimani abo khajani takhurok abo se asol kok. Tahole ang regional party ni kagwi thanani kok ya, ang regional party ni nokhor ya. Sorojontro karone ajke koyek bochor jabot norokni sonmukhe norok bai ang tini touch khlai maliya. Tophano ang kunu borokno ang tini saya, ano sorojontro bon khlaideng, bo anino takhuk, ano haya bon sadeng, bo anino bukhuk, ano haya bon sadeng, bo anino takhuk. Ei takhukno chwng hamjagwi nai, chwng choba ma khlainai. Obono chwng tini thansani mario kebono somolochona ta khlaidi. Onek borokno nukha. Tabuk e je ang Congress yakri phaimani pore, onek borok hamjago, tobo se 1, 2, 3% borok siya. Criticize khlainai tongo, borok ang hamjago. Borok bo haino phaitwng, kok sitra sai chwng lab kwrwi, kok hamya ta salaidi. Hamjakmano twinai chwng tini, mo hano chwng rokha ma khainai. Takhuk bai takhuk toklainai, takhuk bai takhuk bulainai, kuno din chini lama, kuno din chini future kahamni kuno kwrwi khajani takhurok. O jorao ang ma sanai, tini mo mohoti ekta soba, o jaga ang belai kheno kha phurjak, norok joto ang lamsona bagwi nai, mai jorao chayawi phaimani, hachal samani borok norok tini oro phaimani, norok ang jotono ang salute rwo khulumo khajani takhurok. Norok jotono ang salute rwo khulumo. Ang norokni logio sudumatro norok chubanani bagwi phaio. Norok sujuk rwdi, norok tini sujuk rwkha ang samung khlainai. Bubagra tini ano sujuk rwkha, ang norok basa khachiknai, ang norok basa samung tongnai, norok bai ang hor sal je kunu dophani hamkrai ang tongnai khajani takhurok. Jotodin Kaitor ba Bhogoban chwngno hamari tongkhe, totodin norok bai tongnai khajani takhurok. Kha ta bai chwng tini kha kubur khe samung tangnani jora, kebono chwng tini khani phataro toni chwng samung khainani uansuknani kok ya, hakhe bubagrani imang abo sopol wnglak. Bono khajani takhurok, ang tei ang somoi naiya tinini mo jorao, karon onek borok onek kisu somolochona khainai. A somolochona abo dophani against. A birodita dophani birudde chwng tini positive attitude twi chwng ma khlainai. Chini onek jinis kwmai thangna Tripura rajyo. Chini Tripura rajyono itihas theke bilupti khainani bagwi onek sorojontro Tripura rajyo o tini kwtal ya khajani takhurok. Abono chwng ma narwknai. Chini bumung, Tiprasani bumung ma narwknai. Chini raja amalni je historical monument rokno protection khainani bo chwng ma narwknai. Onek lorai khlaibai khajani takhurok. Agami din chwng chebo lorai ma khainai. Oboisoi thansa hwnkhe, thansa hwnkhe chwng oboisoi joy wngnai. Pal hwnkhe sal hwnjago, pal hwnkhe chwng sal hwnjaknai. Khajani takhurok, mo jorao ang tei bisi kwbang naliya, chini bubagra phaisok bini khugo khwnanai, mul onusthan, chwng tini kotojon borok, hajar hajar borokni kok, o jaga chwng sai lab kwrwi, jara ani logi kha phuri tabuk, bibhinno somoyo tini motha phayako, hoitoba election jorao kebo vote rwkha, onek borok tongo, kisu borok tongo chini bisingo list, chwng norokno sanai, tini mo jorao norok bai chwng kha baksa khe, khuk baksa khe samung tangna bagwi sabo sabo phaikha. Jotono khulumbaikha, jotono kaham tongdi, jotono khulumkha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Jotono hwnwi, amai basa Bubagra ayuk lokthung, Bubagra, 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 Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland. Hambai. Belai khe borom ma rwo chini ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarmano. Tamni hwnkhe jatino hamjaknai, dophano hamjaknai, thansano hamjaknai, bo tini Thansa Motha phai hapaikha. Uansugwi da man chwng kebo oro kwbangma neta netritwo tongo, bebak ek somoi kaklaijak, kebo bo INPT o, kebo bo IPFT o, kebo bo Congress o, kebo bo CPM o. Oro tini bahai khe sombhob wngkha, ekmatro chini Bubagrani through tini abo sombhob wngsio. Aboni bagwi yapha khorok bai hwnwi chwng kaisa. Tabuk a jora rwnai chwng boktita simi khwnama bai bo wngya. Kisa kisa rwchapmung muchungmung bo phago rwna nango. Norok bo kisa rochajak tongma khe abo tam rwya hwnwi. Norokni request no chwng oboisoi respond rwnai, norok kok khwnanai. Chwng tabuk rwchapmung khwnaphinai. Rwchapmung bo nango. Rwchapmung bai kabui tongphuru, dukhu wng tongphuru phano rwchapmung thaisa bai bwkha kha kwchangma mano. Boni bagwino rwchapmungni bagwi ang jora rwnai chini bukhuk Rumi Murasingno teisa jora nai rwchap phainani bagwi ang bono o jorano bono yaphar rwjago. Hello, hello. Puilano haino hai ang chini bubagrano hambai tei khulumung yapharo tei norok jotono no haino hai hambai yapharo, ano hai tei waisa norokni bwskango rwchapnani jora mankha, belai kha tongthogo. Hwnkhe o rwchapmung kha khaio norokni khao achugwi ano norokni khano khogwi manano hinwi. Hambai belai khe jotono. Hello. Belai khe hambai chini bukhuk Murasing no, taisa bono ang hambai ma yapharo, phaikhe chwng taisa bono claps yapha khorokbai bono bini samungni bagwi chwng yapha khorokbai. Tabuk chwng emon jora nalainai, chini ji joining program, o joining program ni bagwi se tini kuthumung. Ang joining khlainai rokni adong rokno ang nungna muchungo. Tabuk o stage o phainani bagwi ang koboknai chini borom gwnang ex MLA Rajeshwar Debbarma, tai borom gwnang ex CEM, borom gwnang Romoni Debbarma, agini TSF ni leaders, borom gwnang Pranab Debbarma, ang borokno dais o kainani bagwi ang koi horo. Borokno ang volunteers rokno koinai, bongno receive khai tubunani bagwi ang bongno koio. Chwng belai yapha khorok lainai, chwng tabuk kaham khe yapha khorok lainai. Borokno yachak soknai, borokni bwswk borok tong abo bongno jora rwphuru, borokno jora rwjaknai, boni logi o Ratna Sadhan Jamatia, Killani, tei borom gwnang Rajiv Debbarma, bongno bo haino stage o kanani bagwi ang koio. Tei Mongochan no bo chini ex vice president bono bo haino oro stage o kanani bagwi bono kobogo. Borokno yachagwi nanai. Nini ani jotonino chini khachuksa chini bubagra, chini bubagra borom gwnang chini bubagra Pradyot Kishore Manikya, bono ang koboknai, tabuk dais o phai borokno receive khai tongnani bagwi ang takhuk chini Biswajit Kolanya ang bono lamsogwi tongnani bagwi ang bono kobok. Takhuk Rajiv, nwng bwskang dais o phaidi. Bubagrano belai kheno hambai. Ani logi o tini oro phai sopajak tongo, Ratanpurni kwbangma ojoma tongo, haiphano jotono to nungnani sombhob liya, kha o jotono buchiwi nadi. Binoy Debbarma, Ratanpurni. Tai East Takarjolani Abhiram Debbarma, ani norok bai jotono kagibo pal khe tongjak, borokno oro phaina kobogo. Monoranjan Debbarma, Takarjola ni kwbangma borokno tongo. Chwng oro nungwi manliya, omo kisa weak tongo chini mo stage. Jotono oro bwskango phaibaidi, oro jara kwtal bumung rwjak bororok, Ratanpurni bororok oro phaibaidi. First Ratanpur, please come here in front of us. Hello, Ratanpurni? Huh? No, no, it's not stage here, on the ground. Ratanpurni? East Ratanpur. Takarjola. Takarjolani oro phaidi. Potapot phaidi, time khubui kom. Jora khubui kesapjak chini. Takarjola. Ta kwbangma tongo Takarjola. The huge member from Takarjola. Madhya Goniamara. Madhya Goniamara. Madhya Goniamara. Bwrwi rokbo tongo Madhya Goniamara. O chini bukhuk rok hodi Madhya Goniamara. North Takarjola. North Takarjola. Michael Debbarma. North Takarjola ni bwrwi rok. Ang sagarliya North Takarjola. Yang North Takarjola ni chini bwrwi rok. Phaidi. Ujan Goniamara. Ujan Goniamara. Ujan Goniamara. Ujan Goniamara ADC village. Ujan Pathliaghat. Ajoy Singh Molsom. Benjamin Molsom. Akhar Bhakta Molsom. Ajoy Mongol Molsom. There are 18 family from Ujan Pathliaghat, from Molsom friends, Molsom community. Khajani takhurok, tei kisa norok nasingdi. Ujan Pathliaghat ni Ajoy Singh Molsom tai bini logisong. Kendra Isorani Michael Debbarma. Kendra Isorani Michael Debbarma, please come. Parvati Debbarma, Chini Ratna Sadhan, chini candidate agini aro Congress ni tongnai tabuk ani logisong. Ratna Sadhan Jamatia ni bihirok. Logisong. Bihirok. Doya. Doirasora ADC village. Doirasora ADC village, mane Dupsora. Tapos Debbarma. Congress ni bo, Youth Congress ni block president, Khoyerpur ni. Bobo tini ani logi phaikha. Tapos Debbarma. Amtoli Para. Biswajit Debbarma, Amtoli Para, Shanti Debbarma, Subal Debbarma, boni logisong. West Takarjala, Bikash Debbarma, Sindhu Debbarma, tai joto bumung saliya. Kwbangma borok tongo, Biswajit Debbarma. Hwnkhe tabuk mul onusthan chini asol program digi thangnai. Ang koboknai chini borom gwnang Khatung Debbarma. Bono program haino hai conduct khlainani bagwi nai. Jotono hambai. Chini bisakhe mothani chini netri rok Sindhukona Jamatia chini president jwk bo tabuk chini kwtal phainai rok bai chibai ri tongo bwskango phaijak. Jotono hambai tabuk program asol main program o chwng thanglai jinai. Just kisa nasinglaiji, kisa just wait khlaidi. Hambai. Hambai. Oro bebak no prai 1000 voter borok tini 900 plus. Abo chini bubagra no sao na borok no yachak songnani bagwi nini yani joto nini khachuk chap chini bubagra no chwng tabuk o jora yapharo bono borok no yachaknani bagwi. Hambai. Borokno, o leaders rokno khum yapharnani bagwi ang masa masa volunteer rokno koyo, borokno khum yapharnani bagwi. Chini borom gwnang ex MLA Rajeshwar Debbarma no Maharaj se bongno khum yapharnai. Borom gwnang ex CM Romani Debbarma no chini bubagra no khum yapharnai. Chini borom gwnang Pranab Debbarma bono khum yapharnai. Tai Ratna Sadhan Jamatia no khum yapharnai chini bubagra. Tai kwbangma tongo, abo jotono to khum yapharwi maliya. Aboni bagwi belai hambai borokno chini Tipra Motha join khaimani bagwi. Tai o jorano tabuk chini bubagrano yapharwi rijak. Thik, thik. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. Mananiya borom gwnang Rajeshwar Debbarma, Ramani Debbarma, अपना MDCs यहाँ में गणेश देबबर्मा, former EM Chandrajay Rupi ji, Manav Biswajit, Athatmoni Sindhu Kanya, Pitor Dayung, सब लोग यहाँ में आज एक है। यहाँ में बुबागरा का एक ही मैसेज है, राजेश्वर ने अपना बात रखा है, बुबागरा भी अपना एक बात रख रहा है। आपको अपना हा में अपना नाइकोल फांग चाहिए? आपको चिनी हा, चिनी शासन चाहिए? तो बुबागरा आपको एक कमिटमेंट दिया था कि तिप्रालैंड का मूवमेंट दिल्ली जाएगा। आपको आज एक अच्छा खबर देने वाला हूं कि हम लोग अगले महीना दिल्ली में ओवर 1000, 1000 से ऊपर लोग, पूरा ट्रेन बुक किया है हमने, हम लोग सब दिल्ली जा रहे हैं। सिर्फ एक बोगी बुक नहीं किया है, दो कंपार्टमेंट बुक नहीं किया है, पूरा ट्रेन बुक किया है हम लोग ने। और ये रांग ना, ये गवर्नमेंट का रांग नहीं है, खुद का रांग है। और जब पूरा ट्रेन जिसमें सिर्फ तिपरासा होगा, वो दिल्ली जाएगा और वहां से अपना डिमांड शुरू होगा ग्रेटर तिपरालैंड के लिए। आप देखना, इस बार आप सबको, तिपरासा को बुबागरा बोलना चाहता है, कॉम्प्रोमाइज नहीं करो, कॉम्प्रोमाइज नहीं करो। अगर थानसा रखा 15 महीना, 16 महीना, अगर हम लोग ने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, दलाली नहीं किया, हा को नहीं बेचा पद के लिए, तो दिल्ली भी सीरियस होकर हमको ग्रेटर तिपरालैंड उनको देना ही पड़ेगा, उनको कंपेल ही करेगा। हर चीज में राजनीति नहीं होता है, हर चीज में राजनीति नहीं होना चाहिए। आज जो ये हमारा आंदोलन है, वो कोई पोस्ट के लिए नहीं है, कोई पद के लिए नहीं है, कोई एमएलए बनने के लिए नहीं है, मंत्री बनने, मुख्यमंत्री बनने के लिए नहीं है। आज जो हमारा फाइट है, वो तिपरासा, तिपराजक के लिए है। ये है हमारा 75 साल का फाइट। राजेश्वर आज तिपरा मोथा में ज्वाइन किया है, लेकिन तिपरा मोथा है क्या? ये आंदोलन है, ये पार्टी नहीं है, ये आंदोलन है। इसके लिए तिपरा मोथा में विजय रांखोल आया, इसके लिए तिपरा मोथा में अनिमेश आया, इसी के लिए तिपरा मोथा में अपना राजेश्वर आया, इसी के लिए तिपरा मोथा में बुद्धू बाबू आया, इसी के लिए तिपरा मोथा में चित्तरंजन देबबर्मा आया, इसी के लिए ये अपना तिपरा मोथा में पूर्ण चंद्र जमातिया आया। आज ये जो तिपरालैंड का जो मूवमेंट है, ये जो तिपरा मोथा है, वो एक आदमी का पार्टी नहीं है, ये तिपरासा का पार्टी है। इसके लिए यहाँ में आईएनपीटी हो, एनसीटी हो, आईपीएफटी हो, कांग्रेस हो, गणमुक्ति परिषद हो, सबको बुबागरा लामसोगो बोलता है, क्योंकि ये जो ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट है, ये एक आदमी का मुख्यमंत्री बनने से कुछ नहीं होगा। सब लोग बोलता है, "मुख्यमंत्री बन जाओ।" दशरथ देव भी मुख्यमंत्री था, कुछ मिला तिपरासा को? मिला? तो ये लॉलीपॉप देने से क्या मिलेगा हम लोग को? हमको अपना राज्य चाहिए, जहां में सिर्फ मुख्यमंत्री बनने से नहीं होगा, चीफ सेक्रेटरी तिपरासा को बनना पड़ेगा, जज तिपरासा को बनना पड़ेगा, आईएएस ऑफिसर तिपरासा को बनना पड़ेगा, स्कूल का प्रिंसिपल तिपरासा को बनना पड़ेगा, वाइस चांसलर तिपरासा को बनना पड़ेगा। आज सिर्फ एक दो पद देके तिपरासा को लॉलीपॉप देता है लोग, कुछ नहीं होने वाला है। इसके लिए बुबागरा ने बोला है कि हमको राजनीति नहीं करना है, हमको थानसा चाहिए। आज इस मंच से मैं जितेंद्र चौधरी को भी अनुरोध करूंगा, आओ, ये आपका पार्टी है। मेवार जमातिया, मेवार कुमार जमातिया को बुबागरा अनुरोध करना चाहता है। आपका डिमांड है तिपरालैंड, हमारा डिमांड है ग्रेटर तिपरालैंड। ज्यादा फर्क नहीं है, हम भी आपका तिपरालैंड को समर्थन करता है, आप भी हमारा ग्रेटर तिपरालैंड को समर्थन करो, कुछ ज्यादा फर्क नहीं है। अगर हम लोग एक हो जाएगा तो दिल्ली में हम लोग एक आवाज करके जवाब दे सकेगा दिल्ली वालों को। ये जो आंदोलन है, ये जो आंदोलन है, ये सिर्फ एक आदमी के लिए नहीं है, पूरा 70 साल से हम लोग यहाँ में रहा है। 70 साल में अपना ही हा में हम लोग को नीचे रखा गया। क्यों? Thansa kwrwi. इसके लिए बुबागरा यहाँ से, इस मंच से पताल कन्या जमातिया को भी हाथ जोड़ के अनुरोध करता है कि आप भी आइए, आप आइए मेरे पार्टी में, ये आपका पार्टी है, आप आइए, हम आपका अगेंस्ट नहीं है। मैं भी एनआरसी को सपोर्ट करता हूं, मैं भी एनआरसी के लिए सुप्रीम कोर्ट में केस फाइट कर रहा हूं, मैं भी चाहता हूं कि इलीगल माइग्रेंट्स चले जाए, लेकिन जब तक हम लोग का ये जो सुप्रीम कोर्ट का केस डिसाइड नहीं होता है, 2023 में एक होकर एक बार हमको लड़ना पड़ेगा, thansa होके लड़ना पड़ेगा हम लोग को। बुबागरा किसी के खिलाफ नहीं है, जो भी अपना तिपरासा है। यहाँ में मनिहार आया है, मनिहार को हमने बोला आने, आती जमाती आया है, मैंने उनको बुलाया है। गणेश आईपीएफटी में था, आज यहाँ में जनरल सेक्रेटरी बन गया त्रिपुरा मोथा का। सबको हमने बोला है phai kaham, क्योंकि ये आपका पार्टी है। और इसके लिए आज फिर से इस मंच से मैं अनुरोध करता हूं, जितेंद्र चौधरी हो, पताल कन्या जमातिया हो, मेवार हो, एनसी देवबर्मा हो, आप लोग जो भी है, ये सिर्फ बुबागरा का फाइट नहीं है, ये तिपरासा का फाइट है। आज मैंने, जब से हम लोग एडीसी में आया है, 1 रुपया हमने कमाया नहीं, अपना पूरा साल का सैलरी हमने दे दिया। यहाँ में टाकरजाला में, कंचनपुर में, अंबासा में, खोवाई में, सब जगह में ऑक्सीजन का सिलेंडर अपना पॉकेट से दिया है हमने। यहाँ में एस्कॉर्ट लेके घूमता भी नहीं है बुबागरा। क्यों? क्योंकि ये वीआईपी कल्चर खत्म करना है हम लोग को, ये मंत्री का कल्चर खत्म करना है। और इसमें अगर लीडर लोग एक नहीं हुआ, हम आपसे अनुरोध करता है, आप हमको मदद करो, आप हमको मदद करो, क्योंकि जब तक आप हमारा संग है, हमारे पास ताकत है। आप बुबागरा को हेल्प करो। बुबागरा चोरी नहीं करता है, बुबागरा जो दिल में आता है वही बात करता है। और हम आपके लिए फाइट कर रहे हैं, अपने लिए नहीं। आराम से मैं घर में बैठा सकता था, लेकिन मैं आपके लिए फाइट कर रहा हूं। यहाँ में हम लोग का bwrwi है, इतना bwrwi देख के हमको लगता है कि अगर हमारा भविष्य, तिपरासा का भविष्य को आगे ले जाना है, तो हमारा तिपराजक को आगे रखना पड़ेगा। सिंधु कन्या कहाँ है? आप हमारा तिपरा मोथा का प्रेसिडेंट है, आपका दायित्व बनेगा कि हम लोग का जो bwrwi लोग है, उनको सम्मान सिर्फ नहीं, उनको नौकरी भी मिलना चाहिए, उनको इज्जत भी मिलना चाहिए, और उनका कुछ भी प्रॉब्लम हो, जैसे डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है सैनिटरी पैड्स का, जो भी है, आप हमारा bwrwi लोगों को, buma लोगों को सामने में रखो, प्रायोरिटी दो। ये पहला आंचलिक पार्टी है, ये पहला आंचलिक पार्टी है जो bwrwi लोगों को आगे रख के अपना आंदोलन को चला रहा है। इसके लिए हम बोल रहे हैं कि जब हम लोग का दिल्ली का मूवमेंट भी होगा, दो अलग बोगी रहेगा, अलग से बोगी रहेगा हमारा bwrwi लोगों के लिए दिल्ली जाने के लिए। सब लोग बोलता है कि thansa नहीं होगा। बुबागरा बोलता है, यही लोग बोलता था एडीसी नहीं मिलेगा। सब लोग बोलता है कि thansa hobe na। बुबागरा बोलता है कि सब कुछ पॉसिबल है अगर हमारे पास विश्वास है। आप अपना अंदर विश्वास रखो, आप अपना अंदर विश्वास रखो। और मैं आपको बोल रहा हूं, 2023 में हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाला है। जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा, लेकिन one last fight. आप लोग रेडी हैं कि नहीं? 75 साल से सिर्फ एक बार टीयूजेएस ने अकेला लड़ा था 1977 में। 40 साल हो गया है। 40 साल से कोई भी आंचलिक पार्टी अकेला नहीं लड़ा है त्रिपुरा में। 2023 में इतिहास को हम लोग बदलेगा और तिपरा मोथा अकेला लड़ेगा। और ये लोग जो भी कर लो हम लोग का thansa तोड़ने के लिए, लेकिन बुबागरा ने कमिटमेंट दे दिया, जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा, लेकिन वन Last five. One. Last five. बोलो। One. Last five. हम लोग करके दिखाएगा। और उसके बाद आप देखना, अगर एक टाइम हमारा लीडर था एनसी देवबर्मा, उन्होंने बोला था, "कमान मांगेगा तो बंदूक मिलेगा।" हम ग्रेटर तिपरालैंड डिमांड कर रहा है, तिपरालैंड तो मिलेगा। इसके लिए हम लोग का कॉम्प्रोमाइज नहीं है, हम लोग को ग्रेटर तिपरालैंड के लिए फाइट करना पड़ेगा। वहां में कोई देवबर्मा नहीं, कोई काइपेंग नहीं, कोई मोलसोम नहीं, कोई जमातिया नहीं, कोई रियांग नहीं, कोई रांगखोल नहीं, कोई रूपिनी नहीं, पूरा 19 का 19 दफा को एक होकर हम लोग को फाइट करना पड़ेगा इस बार। और जो हम लोग का थानसा तोड़ना चाहता है, जो पीछे से चाबी लगाता है, वो लोग कभी में देवबर्मा जमातिया में झगड़ा कराएगा, कहीं में रियांग त्रिपुरा में कराएगा, कहीं में मोलसोम रूपिनी में कराएगा, कहीं में काइपेंग उच्चोय में कराएगा। ये लोग जो हमारा पीछे जो आग लगाता है ना, इनका, ये हम लोग का थानसा तोड़ना चाहता है। इसके लिए बुबागरा आपको बोल रहा है, आप लोग अपना कमिटमेंट रखो और get ready for 2023। Once again, बारिश हो रहा है राजेश्वर, ये अच्छा लक है, गुड लक है ये, ये अच्छा लक है, मतलब कि सब पाप धुल गया हम लोग का। Welcome to Tipra Motha. आपको ताकरजला में और त्रिपुरा में सबके लिए काम करना है और I am confident कि आप हमारा तिपरा दोफा के लिए काम करेगा। Belaino hambai, धन्यवाद। I love all of you all. I love all of you all. हम आप सबको प्यार करता है। आप लोग एक होकर आगे रहिए। बुबागरा आपके साथ है। Belaino hambai, धन्यवाद, khulumkha. Khajani takhurok, chini khajani takhuk Haridas Debbarma, onek chini regional party ni neta, bo sori sak hamya bai phaimali aphano announce khlainai, bo bo chini logi tini join khlaikha, bubagra kaisa announce khlainai. Haridas. Thank you, hambai. Sabhapati kok sawi pari rwsina tinini panda. Tinini join ni panda, orono mwkhaijakha, jotono khulumlaikha. Takhuk tei bukhuk khlai kobolani tongo, chini o program ni bagwi samung khaijak, norok samung khai wngkha thangbaidi, samung khai khaijak, norok no samung khai khaijak, norok samung khai khaijak. Watwi no khaijak ya, chini borok no khaijak ya, borok watwi no khaijak. Oi, ko pin khala, oi, dress no khala, oi, ta kasuk de. Norok, norok samung khaijak, samung khai khaijak.